Hello, Philip. Hello. Hey, Philip, I wan just tell you say I wan join police o. You no wan make I join police. Neighbor, well done o. Neighbor, I wan join police. Go join na, sure. But you fit no see salary o. Because before they pay your salary, you fit don owe DPO down. You don dey borrow. Why you go dey talk those kind things for public? Oga, which kind thing wey you wan make me talk for public? Nwakama wife wey travel don come back o. She don open her restaurant. She dey find sales boy and sales girls. Eh. Dey hang there for window like bat. You no go apply as sales boy for Nwakama restaurant. Make at least your wife. Una for tell me since, I no know say Nwakama wife don come back now. Now wey you don know, it's not too late. Go there, go, go, go. She dey find sales boy. She dey even find salesman sef. You know say your hair for chest dey waste. So just go show yourself there, yeah? I go apply, abi? Wetin you carry go apply your fufu? Oga, go tell her say you dey find work, joor. You wan apply you straight up. No wahala. You know, you say before you reach there. Make I begin go. Let's have it. Let's have it. Come on, baby, let's have it. For your mind, you sure say you go fit do this job? Madam, yes. You see me as I dey like this? What happen? I'm ready. Okay, problem no dey. Get out of here, go house, make you go change cloth, come back, come start work. Madam, na the only cloth wey I get be this o. I no get any other. I feel I no. You dey find work, you no get cloth. What am I going to do? Oh yeah, I think e be like say small cloth dey inside there. Go check whether you go see your size for there. Go inside there, go check cloth too. That's person be. Wan come work. Just say go fit. Hey, God of heaven, see me see wahala o. Madam, I don ready. You dey whine? E fit me o. Are you mad? Come be like say na my cloth. I fit carry go. You are a criminal. Hey, na now you be like human being. Oyo, oyo, you get one customer wey dey inside. Go inside, make you serve am food too. Oh, okay. Dey go. Customer dey inside. I dey here. I don hear. Make I go serve am. Na who dey here now? Madam, where my food? I dey come, I dey come. Ah, ah. Oga, you sabi vex? Small thing like this. You never reach this now. Let's have it. Let's have it. Ah, ah, come, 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 come. I say na fish I want, you dey give me meat. You even put two sef. No need to shout now. I just Bros, I tell you say na fish I want. Why you go carry meat come give me? No vex, no vex. I go change am. Abeg, change this thing comot from here. Never tell madam. But no, na just to comot am. No tell madam. You know say I just start. I go quick talk. I go bring you fish, eh? No vex, no. See, I don bring you fish. Shey na fish you been dey find? Are you mad? I don carry back that meat. No tell madam. I will soon beat someone's child. I will soon beat someone's child. E sweet. E sweet. No tell madam. No tell madam, yeah? Hello, sir. Hello, sir. See, for your life, make I no see your two left leg for my shop again.